Me voy a venir sin nada, eso me va a parir, ¿eh? Me tunnen meidän Suomen kiulukona ja tohjapettit järkeet sinne, kun tämä on Suomen rahvuspuun päske. Rahvuslinna on Maike Luka. Rahvuslinna on Lauli Luik. Rahvuslouma on Paru. Ja Suomen on tuhannen rama. Niin sillä rahvuskirja on Granitsi. Sinä, me onnistuin sitten. Michael Lukesi, Kalu ja itse, mis Suomen tähendab. Suomen rahvusi. Mida sina joonistad? Kivad on käes ja ma joonistan Suomen rahvusi. Puskas. Ja sinä? Suome lippu. Miksi mitte Suome asja? Bum, bum, bum. Crazy way you thrill me, tell you why. Just like a lightning from the sky. He loves to kiss me till I can't be straight. See, my lollipop is great. I call him lollipop, lollipop, oh, lolli, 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 lollipop, lollipop, oh, lolli, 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 lollipop, lollipop, oh, lolli. Ja tuleb Euroopa kaart. See on Venemaa. Lollipop, lollipop, oh, lollipop.